Shalom, salama' melambi', salama' sitammu ullendu'i Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 5 bulan 12 taun 2022. Siulu' sola nasang, la tarangi tu sangtan kada lan mai sura' madatunna Puang Matua. Maikomi sola nasang ta pamadiongan penaanta, tatukku massambayang umpalaku pa'tunduan langngan Puang Matua, ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan mati' kalemi, ma'kurre sumanga' belanna mintu'na pa'kamasemi lako kami mintu'kan massola nasang. Ondongpi lan te melambi', o Puang, mipamalimbangunkan situang kale manaman. Diona mai to, o Puang, la kirangi sia la kinannung tu sangtan kada lan mai sura' madatummi. Mamasemokomi na mengkarang tu Puang Penaa Masallo' lan tangnga'ki, sia ullendu'i pa'perangingki, o Puang, na iate kada maseromi la mentama maleso tama pa'tangngarangki mintu'kan tu ma'peranginna lan te melambi' totemo. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sadiamokan la ma'perangi. Lan sanganna Puangki, Puang Yesu ki massambayang. Siulu' sola nasang, iatu kadanna Puang Matua lan te melambi' totemo tu la dipa'perangian, iatu mangka dipasakka' lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Paulus lako to Tesalonika, pasala' 4, angka 1 sae lako angka 12. Na iatu la kubasanna iamotu angka 1 sae lako angka ma'penduanna. Nakua tu ulunna pa'basanta, pa'pakilala diona tuo masero. Sia indepa, e sangsiulurangku, kipalaku lako kalemi sia kipakilalakomi lan Puang Yesu, susitu mangkanna mitarima dio mai kaleki, kumua umba la mipakuanni tu gau'mi anna poraikomi Puang Matua, susitu mipogau' sia. Susi dukamoto la samipakendek-kendekna tu pengkaolammi. Belanna miissan tu parenta mangka kibenkomi tete dio kuasanna Puang Yesu. Amin, kadanna Puang Matua. Siulu' sola nasang, nakua tu pa'nannunganta, tema pa'nannunganta iamotu nakua pogau'i tu sipato'na. Pogau'i tu sipato'na. Inai palemba tama bahasa Indonesia dikua umpokadai lakukan yang sepatutnya. Siulu' sola nasang, den kada biasa dirangi nakua iatu kasalan dilese didudung. Battuananna tae' misa' tau tang la tilende anna pourungi tobang tama kasalan. Iamoto na tang maratu disanga tuo situru' pa'poraianna. Apa moi anna susito, kadanna Puang umpamata'takki kumua inang sipatu la dipengkalli-kalli tu tuo lan pa'poraianna Puang. Belanna inang iamo ia bayu sielle'na to ma'patongan tu tuo mengkaola lako Puang Matua. Iamote tu una'na napa'pakaintinan Rasulu' Paulus lako kombongan dio Tesalonika kumua umba tongan ia sipato'na napogau' anna kalo'i penaanna Puang Matua. Sitonganna mukkunmo napogau' susitu mangka nadaranni Rasulu' Paulus, apa natole napakaintin kumua anna sakendek-kendekna tu kapengkaolanna. Butung misa' saki kapua natiro Rasulu' Paulus tu mara untobangan tau iamotu ma'pangan buni. Lan aya' 4 nakua, sipatu la naissan untonno'i tu la mendadi sangkurinna situru' kamaseroan sia mala'bi'na. Susi duka to tu mintu' penggauran kadake sia maruttak. Sipatu la nakareai, da anna tumangi tu katuoan masero tu mangka napa'kamasean Puang Matua lako kalena lan Puang Yesu. Siulu' sola nasang, Puang Matua mangka untambaiki' tangia la umpogau'i kamaruttakan, sangadinna la umpogau' kadipamaseroan. Iamoto iatu to umpogau' kadake, to tang umparinaa pa'kaboro', to pasandak salu lako rampanan kapa', manassa la naukung Puang Matua situru' kamaloloanna. Iamoto sipatu la dipengkalli-kalli tongan tu tuo masero. Makaritutu mengkaola lako Puang Matua, dikua, anna iatu katuoanta sola mintu' passanan tu dikarang toyang dio mai kamaruttakan sia tontong la nakalo' penaanna Puang. Amin. Ta tole tukku massambayang. Ma'kurre sumanga'kan mati' kalemi, o Puang, belanna mangkamo te kadammi kibasa sia kinannung. Mangandokan mati' kalemi, o Puang, Penaa Masallo', na iate kadammi la misisolangkan iate kadammi tontongo la kipogau' lan mintu' sulapa' katuoangki. Tontongko misisolangkan, o Puang, lan te allo marassan kipatu sia lan mintu' allo katuoangki tu mipa'kamasean siapa lako kami mintu' massola nasang. Kurre sumanga', Puang, mitontong umpagarri' tu sala budangki. Anta'kan lan te allo, Puang. Massambayangkan mati' kalemi ma'kurre sumanga' umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo juru salama'ki. Amin. Siulu' sola nasang, rampomo inde to tu pa'nannunganta lan te melambi' totemo. Salama' mengkarang, salama' lako kita mintu' sola nasang. Syalom.